Izavain good morning vekule ni thar dom tak min petulal pa chu fakin omro se tukina atuthiang lim kan ngai thla khau tur chu RORELTUTE bung thum bung li le bung ngana ani RORELTUTE bung thum rama nam dang la omte heng nam te hi ani lalpan Israel te kanan rama ral la beve ngai hau lo fi ana tura a omtir te chu chung Israel tha chhuan ho tun ma engma la she hau lo te chuan an lo shat nan le ral be dan zir tir tur tan chau omtir an ne chung te chu Philistia ho lal panga te kanan mi zong zong te zidon ho te Lebanon tlanga om hi ho te an ne bal hermon tlanga changa hamat kholu na thlengin lalpan mosia manga an thla tu te thu alo pek te kha an pom don le don lo shat nan chu ho chu Israel te fiana tur an ni tin Israel thla de chu kanan ho te hit ho te amor ho te Paris ho te hi ho te Jebus ho te zinga chuan an oma tin an fanu te chu nupuya an neya an fanu te chu an fapa te an nei tir thunga an pathian te rong an bola ot niela tin Israel thla de chuan lalpa mit mu in thil swal an lo ti ta a lalpa an pathian chu an thengila baal ho le asari te rong an bol ta a chuti chuan lalpa thin chu Israel te chunga chuan urta a Mesopotamia ramlal kusan risathai ma hena ashalta a ti chuan Israel tha te chu kusan risathai ma thunwaya kumriat an oma tin Israel tha te chuan lalpa an au vele lalpan Israel tha te chu chandam tu asiam saka chumi chuan a chandam ta a chu kalebanaw keneza fa pa ot niela ani lalpa tharau chu achunga alo thlenga ti chuan Israel te ro arel sakta a ral beiturin avathoka tin lalpal Mesopotamia ramlal kusan risathai ma chu ape a kusan risathai ma chu a hne ta a tin ram chu kum somli ral muangin a oma tin keneza fa pa ot niela chu athita a Ehuda tin Israel tha te chuan lalpa mit mu in thil swal an lo ti le ta a chuti chuan lalpa mit mu a thil an lo ti swal awangin lalpan Moab lal eklona chu Israel te laka chakin asiama tin ani chuan amona tha te le Amalek ho te apun khoma Israel ho te chu avabeya tum khopui chu alwa ta a ti chuan Israel tha te chu Moab lal eklona thunwaya kum som le kum riat an oma nima sela Israel tha te chuan lalpa an han au vele lalpan Gerafa pa Ehuda Benjamin mi ve khor chandam tu asiam saka ama chu Israel tha te chuan Moab lal eklona pek turin loman an kentira tin Ehuda chuan khandai siam ton tong chen sein achera chu amal pui ding lampuan hnuaya atai vona tin Moab lal eklona chu loman chu ahan pe a eklona chu mithau takani a tin Ehudan loman ahan pek zo vele chuan loman king tu te chu akal tir le ta a ani ero chu Gilgal khokyanga lungcherna hmuna chingin alet le a I elel pa thuruk shil tur che kaniye ati a tin ani chuan ngoi chap ru ati a ti chuan abula ding ho zong song te chuan an chwa san ta fika tin Ehuda chu anena avakala ani chu athandai na pindana ama chavina lo chua tin Ehuda chuan pathianin inhena seitur thu mi cha e ati a ti chuan lel chu achut pha ata chu athawa tin Ehuda chuan akut veilamin amal pui dinglama khandai chu a han phoya apuma achiu tawak maya afong po chu alut pil moka ahnunga atlang ani tin a khandai chu thavin a hno tlatawangin a phoilo chuti chuan Ehuda chu hulhlia pa achhuaka pindan kong khar de chuan a khar khunga akal tatlata tin chu tia achwa tak nu chuan a chia hlo de chu an lokala tin an han mo chuan ngai te pindan kong ka de chu alowing kal tlat maya a thandai na pindana a in thiar fi hlim ri ani ang chu mo an ti a tin shil hai khopa an nga reng nu po in pindan kong ka de chu a hong ta hau lo maya chuti chuan chabi an la a an han honga ngai te an lalpa chu chhuata chuan thi in alo lum der maya tin Ehuda la chu khatia an nga reng chung khan alo tlan bo to a lungcherna hmun kha apela seira atlana tin heti hi ani a chumi hmun a thlen chuan Ephraim tlang rama chuan to torot a hama tin Israel tha te chu tlang rama ta a hnena an chuka ani chuan an ma a shwai ta a tin ani chuan an hnena mizui ro ukhai lalpan in melma moa phau te hi apeto choni ati a ti chuan an sui tha a Moab ram dep Jordan lui kai te chu an chu saka tuma an kai tir lo chumi chum chuan Moab ho sing khatlai mi om khau chiaw le mi chak hwai sen cha chiaw an thata pakhat ma tlan chuak an om lo chuti chuan chumi ni chuan Moab ho te chu Israel ho te laka an tlom ta a tin ram chu kum somria chung ral muangin a oma samgara
tinan nuwa chuan anatha fa pa samgara alo lang ve a chumi chuan Philistia ho mi zaruk chu sebong chun na tiangin a chun hluma ama bok chuan Israel ho de chu a chandam ani RORELTUTE bungli debori le baraka Ehuda thi nu chuan Israel thaten lalpa mit mu in thil swal an lo ti le ta a ti chuan hazor kho tu kanan ramlal jebin an hena chuan lalpan ashal ta a chumi sipai ho tu ber chu sisera ani a gentle te ram haroset khwa om ani tin Israel thate chuan lalpa an awa jebin a chuan thir to lai ler zakwa la ya tin kum somni chung zet Israel thate chu nasa takin alo hne chhia to ani tin chu lai chuan zol nei debori lapido tha nu puin Israel te ro arela Ephraim tlang rama le Bethel kho inkara debori tum thing hnuaya a om china tin Israel thate chu anhena an ROREL tir turin an kalchin tin Kedes Naphtali ramata abina oma fapa baraka chu acha anhena lelpa Israel te pathianin tabor tlanga han kallangin Naphtali thate le Zebulun thate mi sing khat shwai ro ti chuan ki son luya jibina sipai ho tu sisera chu atolai lir te le a ho tinen karon tiranga tin ani chu ka pe che ti in thu a pe ani lom ni ati a tin barakan anhena mikal puila ti chuan ka kalange mikal pui don lo ero chuan ka kal lawang ati a tin ani chuan ka kalpui molang che ama ero chu ikalna chuan ming that I hlo don lo ani chu lelpan sisera chu mei chenhena ashal don ani e ati a tin debori chu athawa baraka hena Kedes kholama chuan akal ve ta a tin baraka chuan Zebulun haule Naphtali hau chu Kedesa acha khoma mi sing khat amanen an hankala debori po anhena chuan hankal ve a tin ken mi hebera chu ken mi mosia puzon hobaba thate zinga ta alo omshenga Kedes kyanga zananim rama sa so thing mundaya apwan in avazara tin abino ama fapa baraka chu tabor tlanga achauti sisera anshila ti chuan sisera chuan atolai ler zong thir to lai ler zakwale a ho te chu gentle te ram haroset khwa ata ki sonluya a khom chiama chu ti chuan debori chuan baraka hena khaile vo in hilal pan sisera apek ni che ni e ema shwai tu chulal pa ani lom ni atia ti chuan baraka chu tabor tlanga ta achuka mi sing khatin an zui tha a tin lalpan sisera le atolai ler zong le asipai ho zong te chu khandayem baraka ma chuan ati boy ta nuai hloma tin sisera chu atolai ler ta achuka ke in atlam bota te ya baraka ero chuan tolai ler te le sipai ho chu gentle ram haroset thleng chuan ta a ti chuan sisera sipai ho zong te chu khandayin an that veka pakhat ma dam an omlo sisera ero chu ken mi hebera nu pui je eli ponina ke in atlan luta hazorla jebina le ken mi hebera chung te chu in reng an ni a tin je eli chu sisera hmuak turin alo chuaka anhena kapu lo luto kanhena lo luto hlausu atia ti chuan puanin chunga chuan anhena aluta a tinani chuan puanin a khua tinanhena khongai tekin tuitlem te mi han pete khai ka tui a hal e maye atia tin bon te a han honga a intira a khole ta a tin anhena puanin kongka khan dingla ti chuan heta hian mi an omem tia an ran so chi chuan omlo ti zelang che atia chuti chuan hebera no pui je ele chuan puanin khen kilna ala a tubo akenga zoite in apheya khen kilna chuan abek bora akhenga akheng tlanga leya abur tangur maya achawin amut atui hle mai si a ti chuan athita a tin ngai te barakan sisera aron chuwa hmo tumin je ele chu awa chhuaka anhena local te khai imizona chu kalo entir te angche ati a te chuan anhena awakala tin ngai te sisera chu alo thireng maya puanin khen kilna chu abek bora alo bur ngur maya chuti chuan pathianin chu mini chuan Israel thate ma a kanan ramlal jebina chu ati tom ta a ti chuan Israel thate chu kanan ramlal jebina laka anlo chakta deu dewa kanan ramlal jebina chu cheder khopin anlo siam ta a RORELTUTE bunga debori le baraka hla chuti chuan debori le abino ama fapa baraka chuan chumini chuan how to the chuan Israel zinga zai an zapa mi puite chu chak takin an loin pek ta khi lalpa chu fakro o nang ni lal tu lo ngai tha ula o nang ni how to te u beng lo chiro ke ma nge in lalpa chu moin hla ka sa anga lalpa Israel te pathian fakin hla ka sa ang lalpa seramata elokal chua edom pholata elokal chua khan le chu anging dura van te po alo fara ani chum te chuan ro asurtira tlang te chu lalpa ma a alo khura
senai tlang lampo so lalpa Israel te pathian ma a chuan anatha fa pa samgara damlai te le jeli damlai te khan lamlian te chu aching chupa zinvei wak te chu kong mai maya te ankal china Israel roma khwa te chu lwa lovin aram zawa ke deburi hi ka cheta Israel ram nu hi ka chet ma lau kha chuan pathian thar te anwana te chuan kulkong khar te bula te khan in dona alo oma Israel rama singli se zinga phole fe kha omreng reng omem ni kari ru chu Israel ho te rorel tu mi puiten hena chak taka in pe te lama chuan om lalpa chu fakro o nangni sabeng tung war chunga chuang te o nangni pon pha cha taka chu te o nangni mimir te o chung thu te chu puang ro thalkap tu te thom reng shat phak lo tui choin hmuna chuan lalpa thil fel ti te chu an soyang Israel ram chunga athil fel ti te ngei chu chuti chuan lalpa mi pui te chu kulkong khar lama te chuan an zu chuka harla debor harla lasaro te chuan million lo om chun te le mi pui te chu an lo chuka mi chak tak mi be pui to rin lalpa chu alo chukta amelaka zungzam te chu Ephraim chingin an lo chuka Benjamin imi te zinga mi ten an ron zui che makira chingin ram rorel tu te an lo chuk til zebuluna chingin ziak tu tiang keng tu te chu an lo chuk Isakar million te chu deburi hena antela Isakar angin baraka po ruam lama chuan ama nen an tlan chuk chiama Reuben ho tuilwan na te chuan an tum a ur hle mai engatan nge beram huangkara te ichut reng beram rual ko na pheng lo ngai thatur main Reuben ho tuilwan na te chuan ngun taka in ngei to chhuana a om gili tho chu Jordan rala an om renga tindan ho chu enga nge lunga te an om reng aser ho chu tuifin rat kama an chu hle a an liting sola te chuan an om reng Zebulun ho le Naphtali ho hi phulmun sanga thi huam reng mi an ni lalten an ron beya ti chuan kana lalte chuan megido tuikyang tanak khwa a an beya sumlak reng an neilo wana chingin an ron beya arsiten an huna chingin sisera chu an ron beya kison luin an ni chu a hnol veka ma sang lui kison lui chuan o katharau chak takin kal zel ro ti chuan sakor te chu an per ta tluta sakor chak te chu an zuan awangin meros chu an chia lo ro lalpa vantir ko vinati chu to omte chu na satakin an chia lo ro lalpa chan puin lalpan mi chak tak a beina chan pui tura an local lo awangin meichia azonga jele ken mi hebera nu pui hi engthol berani ang meichia puan in a cheng hawa zonga chuan engthol berani ang ani chuan tui ron dela nute tui alo pe a mi chanavin nute tui khal alo pe a kilna akenga adinglamin na thokmi tu bo tin tu bo chuan se sera chu akhenga aluwa akheng tlanga ani abek bora chuan akhenga akheng bur tangur a akebula a op roka atlubok ta dera akebula a op roka atuta a op rok na huna chuan athita der mai se sera nu chu tukvera a handa ka zongdai kal onga a awa engetinge atulai lir alo thlen har engetinge atulai lir amwan ati a mei che fingten an lo changa ani ama a in chang choplia an muzo talavem ni ralak anin sem talavem ni le mitinin nula pahni khat emo cheu sisera chantur chu ralak puan ze shang ralak puan ze moi ze shang ralak ngonga ba tur puan aking ni aze moi ze shang ti in chutiang chuan olel pa imel ma te song chu boral vexela ama mangai tu te ero chu chak takakal ni ang hin ro se ti in la an sa a tin ram chu kum somli chung ral muangin a oma lalpa na thuthiang lim kan za tamal min som sak cheu sela vo in ni lengin lalpa tharau thiang lim chuan vengin ompui cheu cheu ro se